Sakitnya apa, Bu? Lambung. Kenapa lambungnya? Berapa lama itu udah kerasanya? Tahu berapa? Bertahun-tahun? Iya, berapa tahun nggak tahu tuh. Sekarang sakit nggak, Teh? Sakit ininya. Usianya berapa tahun? Katakan 5 ke atas lah. 50-an ya? 50 ke atas. 50. Sering kambuhnya itu kapan, Bu? Ya kalau salah makan sih ya kambuh gitu. Ya lupanya banyak kambuh. Telat makan gitu ya? Namanya malu puasa. Ya borok puasa. Kempes, kembungnya kempes. Kamu lagi nggak? Hah? Siapa yang tinggi? Karena kalau kelas sama naik pak. Ya darah tinggi mah kalau ngambek darah tinggi, terus darah tinggi, nggak mau darah tinggi. Mah ini kali ke situ sama. Mah kalian mau? Ya, ya. Ngahain, Bu? Masih kerasa tuh? Iya, Lambungnya? udah kendora. Tadi gak enak kan? Iya. Sekarang udah ada. Alhamdulillah. Kedar nyeri. Atau penting sok hiwae dah ada. Harus hiwae mah. Sehat. Gimana penyakit kok bagus segala darah tinggi segala urah anu Udah enak make ibu anu nyeri naon ayeuna. Iya, segala nyeri pugu. Segala nyeri. Segala loba duit atuh gitu. Oh, tiap loba duit ini bakal lobakan nyeri. Lambung ya? Lambung. Ayeuna lebih kerasa naon? Nya lambung ongko ini kedar. Nagok nyeri. Nagok bisa anu hese kudang teh. Coba jajan nagok udah. Soalnya dia nggak terlalu berat. Itu bisa. Hese kudang. Coba udang. Kita awin aja tak. Oh, iya. Tuh. Hese Saya udah. kudang teh. Kalau hecan gitu. Iya sah. Pernah dulu kok suka ada terapi sama Eden, pernah sering. Jadi ada penyakit. Ini ya. Kalau kayak gini itu kamu terapi, kamu lihat ini. Ini ada 3 engsel. Engsel pertama ini harus gerak. Ini engsel kedua, ini engsel ketiga. Ini engsel pertama dia harus geraknya nggak salah. Dia harus gerak. Ya. Ini kan engsel pintu, kalau kata engsel pintu. Anda terjadilah. Kenapa Bu? Pengobatan. Alhamdulillah, syukurillah. Terima kasihku atas segalanya. Pangan. Suku nganaheun. Suku nganaheun.
Suku menahan tuh. Nyari suku. Oh, tadi nyari panas ya. Panas. Tadi Panas. pas cabai rendah. Panas apa batuk? Ya. Naon we? Kurang Kurang deh. Iya tuh bener ya. Ada lagi yang bisa. Abah suku tinggal lepeng kieu abah. Make naon bakal itu? Hah? Ya lepeng. Make naon abah? Make sepatu. Sandal. Ya, bah. Ya. Tinggal itu tuh. Itu hal itu. Sarua tuh ya. Ente Beda dong. Tadinya sarua. Ya kan? Tadinya kan kita pakai sendal kurus ya deh. Bang, tungguin kan tuh. Jadi nak beri. Angkat sukuna, kencang kalau luar. Terus, satu kali. Terus. Menahan tuh. Hah? Menahan. Hah? Terus bentar. Hah? Bentar. Ayo angkat. Ah, benar. Kan. Getek. Getek bisa ditahan. Apa? Jangan lah, pakai remote. Itu tak halus. Berhenti nak. Jangan ini mah. Iya lambung ya. Itu dia. Kunaon? Tunduk weh. Itu kunaon? Kunaon? Anu rasa kono nyeri. Nyeri. Nah, gua bisa. Coba nanti jajan. Aku. Abang itu berjam. Oh bisa. Itu 10 kali. Ini mana? Bentuk mah memang kadang-kadang karena usia. Yang pentingnya sakit. Bawa suku. Nyeri ya. Di kawasan kita beda. Akhirnya nyeri itu. Nyeri iya. Coba ngangkat spin kalau gua bisa tuh. Kuat. Lulus ente. Bisa. Kerja tapi di bawah mapan apa? Nyeri. Dia justru kan hanya bisa saya karena motor kayak tadi itu ya saya nih nanti makanya saya dia sehingga anu lancar dia karena ada sakit tuh tadi nanti ya yang pertama nah
Kak. Kena. Coba. Ngeri cabakan kurang itu mah. Lupa pengasasa lupa. Tong pakai sendal terus lupa pengasasa. Alhamdulillah wa syukurillah, terima kasihku atas segalanya. Alhamdulillah wa syukurillah, tak pantas ku. Kumaha, Bah? Jangan bingung kok. Kawan santai. Mau sulit deh. Bengkok apa bengkang? Jadi gue masih coba. Iya, bongkok. Jatuh. Terus tadi mah udah coba nih aja jangan. Aki-aki bapak bongkok. Enggak lah coba makanan buku lah. Iya, cek kan jelas nih kali. Balik tadi. Celana. Tadi. Oh, bukan. Ini sama struktur. Iya nya. Oh iya lain. tiba-tiba ke tingginya Pak mengangkat itu kalau. Iya nya. Begitu. Jadi ini. Kamu itu tinggi. Oh, tadi minta Pak. Allah. Allah. Let's go. Ah, ngisudik deh, Jay. Ya. Tuh. Tuh. Ya kan? Tadi makan parah tuh. Ah. Kau ngapten, ya kan? Tuh. Santai tanah. Sudah tahu nggak ke situ? Iya, tahunan. Ente. Dia 6 tahun. 6 tahun karena ada yang turun di sini gaji tapi alhamdulillah udah selesai. Tadinya tidak mau ngangkat sekarang bisa ngangkat ya. Udah enggak. Kumaha ayeuna, Pak? Ayah kan ya. Tadi dirasa naon? Oh nggak jauh Ngap. sampai. Ayeuna? Anehnya alhamdulillah ya. Ada lempeng cangkeng ngeureun. Oh, Alhamdulillah. ada lempeng langsung itu dibaca. Alhamdulillah ya, Pak ya. Alhamdulillah. Dia enggak Terus diurut, terus kaki sakit jalan. Ya, terus ditarik kan itu ya. Berurutnya lumayan bisa ditarik, kemudian kan kurang masihnya lempang. Potong tuh ya, coba lihat disap lagi. Oh iya, potong. Iya. Potong. Minyaknya kemana? Dia minta minyak coba deh. Itu. Kurang ditagih apa ini? Itu anak buah kudu kan. Dicatat belum namanya? Udah, nah. Yang ini belum, bentar. Iya. Ada ngamain. Masuk, katakan. Benar tak? Hah? Lari, Pak, lari. Lupa ke. Ini kan Alhamdulillah wa syukurillah, terima kasihku atas segalanya. Kumaha ayeuna, Pak? Cat kan. Tadi kumaha? Ya tadi mah tuh bisa. Teu bisa lari-lari ya? Sakit. Sakit. Ayeuna masih sakit? masih sakit deh mah. Itu sih sakit mah cuman telancar teh lempang teh lompat. Apa? Makasih. ada nih kali-kali gitu Pak.
Dia tempatnya. Eka. Dan ketua. Terus kita lihat hujan penting. Sok. Ya udah paling hari ini kira-kira. Nampak? Joko kena dah. Lompat aja kali itu. Iya. Mahain apa? Ampang enak. Tadi kenapa? Berat. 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 Bu, namanya siapa, Bu? Ibu namanya siapa? Kane. Bu Kane, usianya berapa? Hah? Usia 52. 52. Ibu awalnya nggak bisa ngeliat, itu gimana ceritanya? Tadinya dagang bonceng tadi teh ragang. Terus? Dan diperiksa teh bisa nongkrong mas 3 bulan ayeuna. Masih baru. Masih baru ya. Terus selain nggak bisa ngeliat, apa lagi? Iya lelos tah. Kayak gejala stroke gitu. Iya Baal. Soal semuanya. Iya lelos. Udah berapa lama itu lulusnya? Hah? Lulusnya udah berapa lama? Iya lelos. Barengan sama si Mata. Oh. Sembuh ya Bu ya. Kenceng we kenceng harus yang ngomong ge. Lama kenceng teh bicara ge nggak biasa, nggak normal. Coba bukain coba. Nah, Benar. Tidak rasa gitu ya. Nyonyong ke jam genep we. Lagi gini bun. Ya Ini seberapa enak? Nah, lebih keluar lagi jam 3 deh. Hah? Ada jam 4 mah. Mana itu? kenceng kene ieu mah. Nah, ya kapan dihandap apa bagi? Itu kenceng banget tuh. Tuh. Kena buka yang sama nanti. Kita genjang lagi. Nah, Jadi itu aduh. Ibu kunaon ini kundulan. Sekarang kesudah operasi, Pak. Oh. Itu belum lama juga operasi? Sekarang 3 bulan. Terus sila ya keram. Lama masih baca nih. Bilang serila. Itu nyeri nggak sila. Lila. Serila itu. Memang jelas ngomong antara sudah pas tadi. Dan memang nyari rasa utik aja mah. Pada dia kuningan. Iraha. Aja kan kemarin 2 bulan ganti 2 bulan jarang. Hah? Ngomongnya dapat Eka ini. So, kalangap. Jadi itu. Itu nyeri mah ada kenceng kene wae. Baik tadi nyeri. Hah? Tadi mau nyeri. Tadi menyeri ini mah. Ayo kencang. Kenceng. Penyakit mah datang sekaligus nya Ci.
Aduh. Kenaon. Coba enak. Gitu. Hah? Itu nyeri marah kenceng kene. Kenceng kene. Nyaksin di ului. Hah? Non? Ulu-ulu ya mangkar mulai nyeri lagi. Ulu itu non. Lalaunan gitu. Pelan, Pak. Pelan. Lalaunan gitu. Sangaran teh, Bi. Kane. Aneh. Kane. Lain kono. Lain. Lancet kana mah. Sa kono. Lancet. Oh, lanjut. Kana. Kono. Kana, kane. Benar ya. Sakit ya? Itu. Endor ya nama. Sok, endor tuh enak. Nah. Endor? Endor. Nah, endor. Mata, tinggal matanya. Mata mau yang tong yang ningali langsung toh, Iya, wihaya. Yang ningali langsung. Ya. Jelas ya Udah nggak Abi kenceng. nyumpin Al-Fatihahnya geus ku abinya. Udah lama Gos. Gos belajar kuliah Abi nyumpin Al-Fatihah kangge Ibu Abi almarhumnya. Saya ieu khusus ya, kasih dia cadang sini kali ini jalan. Tolong sana. Ya, turun.